Den e kaso akinan tin retonan masha grandi mes riba e área di medio ambiente. Por ehèmpel riba e asuntu di rioolwaterzuiveringsinstallatie na Bubali. No ta un sekreto, pa basta aña kaba nos ta wak ku tin e problemátika aki i mi mes ta tin e kartera akinan pa mas o ménos ocho luna i e ta, bo por bisa, un ticking time bomb. I ta importante pa e plaka t'ei pa por bisa renobá òf bin ku un planta nobo, pasobra e no por sigui manera ku e ta pa diferente motibu ku ta publiká den rapòrtnan tambe ku nos tur por lesa. I awor aki nos ta wak ku diferente aktor den e sektor turístiko, AHATA, ata, ATSA, tur ta reakshonando ku en bèrdat e ta un prioridat. Mi ta kere loke ta importante ta pa no solamente tuma un desishon den término kòrtiku kiko ta bai sosodé ku esaki, kon e ta bai sosodé, pero tambe pa esnan den e sektor akinan tambe aportá pa esaki. I hopi importante tambe ta pa trese padilanti ku den e sektor akinan mi ta ripará ta te ora ku turista keha, turista bisa ta hole stinki, turista tin molèster, e ta mahos bista pa turista, etcetera, e ora Gobierno ta core reacciona of instancianan ta reacciona. No shon, e ta pa henter Aruba, pa tur nos Rubianonan cu ta paga belasting, pa tur nos hendenan cu e tin efecto riba dje, tur di nan, pa nan tur e ta importante. Ke men no solamente ora pa turista grita, anto bisa cu e ta e pilar mas importante, ta berdad, pero e mester ta gewoon pa e ta un prioridad semper caba den añanan ca pasa y mi ta spera cu e wordo atendi debidamente. Tin mas tópiko ku mi kier a pone atenshon riba dje, ma wak ku e e parti kartera di naturalesa, el a wòrdu yamá awo i no medio ambiente, ta wòrdu poní de kaso kinan huntu ku transporte, kuido di grandi integridat. Mi ta wak un koherensia den e kartera kinan. Normal bo tin un kartera ku bo por hiba un maneho mas integral, mas dileñá riba otro. I mi kier bisa ku e parti naturalesa ta un challenge grandi, no solamente pa e dump na Parkietenbos, tambe pa destrukshonnan den naturalesa ku ta sosodiendo te ku awe, apesar di leinan pa kuida nos medio ambiente i nos naturalesa. No ta algu nobo, nos ta wak kehonan, por ehèmpel, riba destrukshon di neishi di bestianan, di di matanan ku ta úniko, áreanan ku ta protehá, entre otro dor di tráfiko turístiko, den kaso kinan UTV ku ATV. I tambe tin mas destrukshon ta tuma lugá. Nos ta wak tambe peliger pa nos koralnan, e líkidonan, bo por bisa ku ta bai den lamá, ku ta mata piská, ku ta mata e flora i fauna. Un kantidat di aspekto ku den e lunanan ku a pasa bou di Minister President mi no a mira ningun stap wòrdu hasí pa para e dañonan aki. En todo kaso, nos no a mir'é. I mi ta kere esaki ta un prioridat hopi grandi, pero komo ta bai logr'é si tur e hèrmèntnan pa tuma e desishonnan aki no ta den e kartera aki, pero den otro kartera di otro minister? Ke men e ta hopi importante pa una bes ku e Landsverordening Instelling Ministeries keda kla, pa nos wak kua ta e departamentonan, kua ta e fundashonnan, organisashonnan ku ta resortá bou di kua minister, pasobra bo por haña ku bo ta wak un kategoria ta bisa por ehèmpel asuntunan sosial, Of bo ta wak hustisia, pero ora bo bai wak bou dje, bo tin bai wak kuantu departamento nan a palabrá ku ta resortá bou dje minister ei i kua a bai, por ehèmpel, bou di un otro minister. I komo persona ku tabata na vários okashon minister dje pais aki i mirando e situashon finansiero ku nos ta den, ta hopi importante pa bo por tin un maneho integral i ku e ministernan bou nan kartera por tuma desishonnan integral bin ku un maneho den nan ministerio. I mi ta kere esei mi no ta mira reflehá den repartishon ku mi a wak te den momentonan aki.